Rongkhang constituency pen BJP a-candidate Longbison Bey pen non kilik ahut mesen pen kachepahai ponji aphan Rongkhang alongri along Prekjam arong along rat atum pen chetong ponsi vote kerek amei sitame pado ponlo. Lasonsi Rongkhang alongri angkang arlo tame ke-ongdung arong along kemei thai sitame dopon bomlo. Lasonthotsi kedamtang Aru niphai 30 arni lethot sitame BJP a-candidate Longbison Bey Long-epi Chengbiri ahavar pen kedanglok Prekjam arong along mei thai doponlo. Bangso amei kedopon along Chengbiri polling station angkang Lindok Rongpi arong along sitame rat atum pen meipi doponsi rong arat atum pen kangthir-et alang avarsai kave job card kelongdunde, ration card kelongdunde, Orunodoi scheme kelongdunde pen kedanglok kachingthur asai amu atomon kachophangdun longle aphuthak BJP a-candidate athengno rat atum chethandunlo. Tobi pen ta nelitum pini kachetongji aphan un-an pen bor-ilo. Lasi ko-an pen nelitum la Rongthom arat aphan pachetonglo. Lapen la Rongthom arat nelitum akaningje abangke mahet asar ningjelo lasi. Kenangsot non election damdet pen keklem cheng nangji abangke la PWD atovar Rangsina College pen dak Lindok Rongpi an tovar ke-ik nangpo labanglo. Lapen prapjin pen kejun katura laso hala pu nelitum an abangke, ha pu nelitum Dongka pen kachedai abangke ring asapsup isi hini aring do lasi joike pen junlo. Semen lapu angsong atum an abangke lang heloving arlengpik pen lang chosok am nang. Si prapjin pen la lang abang pen la tovar la lo neli kachiningri abang atum abangke. Si toye pen la sarpimar lasonsi pen na abangke lam ningjedun nangji pusi nangpulo. Rat atum keduk kesung alam kachiningridun aphuthak Rongkhang pen BJP a-candidate Longbison Bey Lindok Rongpi arat akesung do-an aphuthak neli non kilik kehailote kechengsi ke kejun alang avarsai pen tovar abang klempon phitpo pusi pherangke athengno along ningjepon. Tangte non nelitum Longbison Bey kaningjepon alamthe arjupon sinang. Rong pen nangchiningrидun abangke tovar. Lapen lang. Kejun alang lapen community hall, lapen Rongkerset alam le. Je tovar abangke Congress adin he bonai nedetlo, non BJP government abangke la semre alam ke pilo. Non kevang neli haidetlo ponte kechengsi ke la tovar si kopi ko. Ration card, job card lahai hui sitame kelongdun atum kom olang si bangso aphuthak tame than-ik tha te. Lasi la ration card lahai alam abangke hala mo pen VDC chairman atum ta ningjelo, halatum si DC ko lahai ke chinine ke, non si akimi lang chinidun lahai abangke, lahai atum si dang pakai ni. Lapen nangli Chengbiri PS along pen ko-an vote longponji pu nangli, ko-an nangli ningthepo? Chengbiri polling station pen ke neli abangke 85% si ningthepo. Lapen nangli la nangli haidetlo pulote laso aphi nangli Chengbiri PS aphan kopisi klempiji, kopisi paphrang? Chengbiri PS aphan ke mo pen ta Long-epi along ta bang nangpudunlo, tovar, lang, nin ke lalo, kacheleng dam tovar hedi, dam tovar hedi. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.